I passaggiari beddi e veramente si stannu chiudennu. Poi cu stu scuru non ci ammeccia cchiù. Ora mettu na ducunniria. E dumani si nni parla, allora. Buonanotte e sogni d'oro. Anzi, riscarica! Bedda matri! Santina c'è! A solidarietà chi fa? Ma chi fa? I zucchi ca sta custellari! I piedi mi tiene a fare! Santina, Santina sugnu, mi scappassanu voi! Oh! No, basta però! Chi vecchiu tristu! L'enciclopedia Sgarmatelli! Senti ccà, Sandro, è stata la spina! Non è che era passata di tutto una coppa di voi! Senti a mia chi tu sono dentro un discorso! O vero non è sincero petto, povero sventurato! Ci sono potessero mangiare i cani! Arristau sulu! E ha avuto sempre il desiderio di avere un figlio! Tu t'accollasti sempre io, diciamo, ti farei diventare un bambino vero, bravo, buono e ubbidiente. E a travagghiari comu un mulu, da la matina fino a la sera. Chi ci abbruciamo io come te? E tu cosa rompi terreno? Travagghiari non ti vuole, sono molto peculiare. Ma come vuoi, sempre cucuzza, dicevo. Devi essere un bambino bravo, buono e ubbidiente. Il bastone della vecchiaia è più messo in cervello. Fatina, scusa, bambino vero in tutti i sensi però.